Hi RBK Simplay tini dona he Simplay hi mizo application nga siamani a tha Android recording a chon hei ai tha hi a om pherin ka shalova ke ma chuan in lo mangdu ani po in mang vet hi don ani ole RBK Simplay kan lu tanga kan engine don ani RBK Music Library hadi sang lang ta he Simplay that vene min chu karaoke tela music a remove thaya amaro chu music hi origin due to samin remove hi an music actiar lova chu ringtlag ani chi alo deva amar chu yang opportunity sela entirna na hangau hi soundtrack te late ani pakhathi kan test sin don ani akut paro puichunga soundtrack hi tihen kan kita azai ta mix sai na hian kan pikang tichon helai biala vir hi loading make tina nia an process make hi kan hak chuak ang tikhan avir make sela azo hun thleng kan hak phot don ani tichuan he application hianin achat na tam takala ne ya kan sui zau zel ang kan lo hak ze patang tikhan nó dấu to con này hiện voice remove mal anh music dia ni lawa mix sign bu tu tang mix sign ni klik kan music kan hangai chalela music ka clear ta ti chuan tuna hianin enge thatna bkmm te kan ni don chuan tuna hianin earphone hi mika kan manganga earphone ne na la kan recording soundtrack kan play nga kan zai puin an record nga thaya chu memory export in mp3 anin convert ngalani ti kha sei du tin lai hi tuna hian he helai enlana han enila ti hian tempo and pitch ani a tempo hi du danangin kan la kha kan tirangin kan ti mong thaya tin a pitch aki kan tiang chu la aniam deu ni chong kan ti sang the kan ti hiam the boka tuna chang khat lek ilo record chinang record ti met mayang ti chuan ta hian headphone mang ro le recording nan du sa mani ti ni ama se headphone kan mai lo wangin okay kan met thawang ti khan record ilo ngai thlap ole khami ching thanta se record kan met non le anga ta chuan list and du low safety alo manga ta hen kan ngai thak hal du chuan list and kan klik nga ngai thak kan du lo chuan du lo kan klik anga kan du ani don chuan save klik patang chuan tikhan anin save ta kan save mi chu khong ngai om de chuan he lai chung menu button kan metanga RBK recording kan klik ang chuan recording vi sa lo lang ta ama hi kan han metanga tikhanin kan play theta kamin hu khanin memory kan export ma khan helai hnuai kin lampang helai hian ti kan click anga music kha ring lu tu emo volume ring lu tu emo kan on ya mani chuan khalai kan adjust thaya kan OI music ring zog ni chan music volume hi eta kan da hi manga ti chuanin vocal kan o hi azoi lu tu ti rin zog kan du chuan kan ti ring thaya music azoi lu tum deu ni chuan music kha kan da full me nga du le kan duang ton kan adjust nga o kha kan da zoi deu tum don ani reverb music delay ti hi chu man mak lo atha zog in alanga
lat enge mo edit value na tak tak angani atichuan khatiang kan duanga kan adjust to nuwa helai a eng bula apol in chuthlai te hi kan click ang chuan kan huwa title kan zia kanga akut pha ro pui next anga artist kan azai tu rbk kan timai anga chuan heta achung lampang kila hian enila export te hi tihan kan click to ang tikan an uit me kan export me ti na ni a kan ngak ri char don ani memory an export ti kan hu a tian export to chuan kan back minimize kan click anga ti chuan file manager kan lutanga file manager kan luta eta kan en kan down anga simple ti folder kan enang akut pharo pui ti alang ta he chung bara kan hu a hi kan click anga template chinanga khatikan mp3 nan convert ngal le kan ni khati jong kha rbk simple adanga kan soi thei ani a rbk simple hi mizau ku chho kan ni a atra mananu ma recording atan alak laka atra ni ti kha kan soi diwa mang tu jong te in chunga lon tu ka soya la se lo te po lo hria tira lo bang ba thau turin tu sakna ka hlan bok chu ani